Respirez doucement, comme si la nuit elle-même vous invitait à ralentir. Laissez le monde derrière vous devenir plus lointain, plus léger, presque flou, comme une lampe que l'on aperçoit au bout d'un chemin brumeux. Ici, rien ne presse. Ici, chaque pas peut attendre le suivant. Chaque souffle peut s'étirer un peu plus longtemps. Lorsqu'Élian arriva au village, le soir avait déjà posé sa main fraîche sur les toits. Les dernières lueurs du jour s'étaient retirées derrière les collines, et la lune montait lentement au-dessus des arbres, ronde et pâle, répandant sur les ruelles une lumière d'argent. Le village semblait dormir sans vraiment dormir. Quelques fenêtres brillaient encore, douces et dorées, comme des veilleuses posées dans l'obscurité. Les volets étaient tirés. Les portes étaient closes. Sur les pierres anciennes des maisons, la nuit déposait une fine teinte bleutée. Rien ne bougeait vraiment, sauf parfois un rideau léger derrière une vitre ou une branche qui frôlait doucement un mur. Élian marchait lentement, son petit sac à l'épaule. Il n'était pas revenu ici depuis longtemps. Pourtant, tout lui paraissait familier d'une manière tranquille, comme un souvenir qui ne réclame rien. Il reconnaissait la fontaine au centre de la place, le banc de bois sous le vieux tilleul, la pente douce qui menait vers la lisière de la forêt. Au loin, presque caché derrière les maisons basses, on entendait le murmure régulier de la rivière. Ce n'était pas un bruit fort, plutôt une présence. Un fil d'eau continu, patient, qui semblait accompagner la respiration du village. Élian s'arrêta un instant près de la fontaine. L'eau y coulait en un filet très mince, à peine plus audible qu'un soupir. Il posa la main sur la pierre fraîche du bassin et regarda le reflet tremblant de la lune. Il sentit alors la fatigue du voyage descendre doucement de ses épaules, non pas disparaître d'un seul coup, mais se déposer en lui avec moins de poids. Il n'était pas venu chercher une réponse. Il n'était pas venu changer sa vie en une nuit. Il était venu retrouver un lieu où le silence ne pesait pas, un lieu où la lenteur avait encore le droit d'exister. Au bout du village, un petit chemin de terre s'ouvrait entre deux murets couverts de mousse. C'était le chemin du vieux jardin. On disait qu'il bordait la forêt d'un côté et la rivière de l'autre, et qu'à la tombée de la nuit, ses fleurs se refermaient lentement comme des paupières. Élian reprit sa marche. Sous ses pas, les graviers roulaient avec un son discret. Le vent passait dans les herbes hautes, soulevant parfois une odeur de terre humide, de feuilles fraîches et de lavande sauvage. Plus il avançait, plus le village semblait s'éloigner derrière lui. Les maisons devinrent de simples formes sombres. Les lumières des fenêtres se fondirent dans la nuit. Devant lui, la forêt apparaissait maintenant, claire par endroits sous la lune. Les troncs des bouleaux brillaient faiblement, comme s'ils gardaient un peu de lumière pour guider les voyageurs tardifs. Entre les branches, les étoiles étaient déjà nombreuses, calmes, immobiles, posées dans le ciel comme de minuscules lanternes froides. Puis Élian aperçut la grille du jardin. Elle se dressait entre deux piliers couverts de lierre, ancienne, sombre, mais accueillante. À travers les barreaux, il devinait des allées pâles, des haies basses, des massifs endormis. Une lanterne brillait quelque part plus loin, très douce, presque immobile. Il posa la main sur le métal frais de la grille. Le vent fit frémir les feuilles de lierre autour de lui. La rivière, plus proche maintenant, murmurait avec une lenteur profonde, et Élian poussa doucement la grille, tandis que le chemin du jardin s'ouvrait devant ses pas. Devant ses pas, l'allée apparut lentement, comme si elle sortait de l'ombre seulement pour lui. Élian entra sans bruit. Derrière lui, la grille resta entr'ouverte, laissant passer un mince courant d'air venu du village. Il ne se retourna pas tout de suite. Il écouta simplement le léger grincement du métal, puis le froissement du lierre qui retombait contre les barreaux. Le jardin était plus vaste qu'il ne s'en souvenait. De chaque côté du chemin, les haies basses dessinaient des lignes douces, presque rondes, comme si personne n'avait voulu leur imposer une forme trop stricte. Les massifs de lavande, déjà assombris par la nuit, répandaient un parfum calme et profond. Plus loin, quelques roses pâles penchaient leur tête vers la terre, tandis que des fleurs blanches, petites et discrètes, retenaient encore un peu de lumière lunaire sur leurs pétales. Sous ses chaussures, le gravier produisait un son léger, régulier, apaisant. Chaque pas semblait appartenir au jardin plus qu'à lui. La rivière murmurait derrière les arbres, et le vent passait dans les feuilles avec cette lenteur particulière des nuits d'été, quand l'air ne cherche pas à emporter quoi que ce soit, mais seulement à caresser. Élian avançait avec prudence, non par peur, mais par respect. Il avait l'impression d'entrer dans un lieu déjà endormi à moitié, un lieu qu'il ne fallait pas brusquer. La lanterne aperçue depuis la grille brillait maintenant un peu plus nettement. Elle était posée sur une pierre plate, au bord d'un parterre de mousse. Près de cette lumière,
Une silhouette se tenait debout. C'était une femme âgée, mince, enveloppée dans un châle sombre. Ses cheveux gris étaient noués bas sur sa nuque, et son visage semblait éclairé autant par la lune que par la lanterne. Elle ne bougeait presque pas. Pourtant, Élian sentit immédiatement qu'elle l'avait entendu venir depuis longtemps. « Tu as trouvé le chemin », dit-elle doucement. Sa voix n'était pas forte. Elle ressemblait à ces paroles que l'on prononce près d'une personne endormie, non pour la réveiller, mais pour accompagner son repos. Élian inclina légèrement la tête. « Je crois que oui », répondit-il. La vieille femme sourit, à peine. Il reconnut Mara. Elle avait toujours eu cet air d'être accordée au silence, comme si elle entendait des choses que les autres laissaient passer. « Le jardin t'attendait », reprit-elle. « Pas avec impatience. Ici, rien n'attend avec impatience. Mais il savait que tu reviendrais un soir où la lune serait assez douce. » Élian regarda autour de lui. Les feuilles frémirent légèrement, et pendant un instant, il eut l'impression que le jardin avait entendu son nom sans qu'on le prononce. « Je ne sais pas vraiment pourquoi je suis revenu, » murmura-t-il. Mara posa une main sur la lanterne. La flamme protégée derrière le verre trembla à peine. Ce n'est pas nécessaire de le savoir tout de suite. Certains lieux répondent avant les pensées. Et celui-ci ne demande qu'une chose, qu'on marche lentement. Elle prit la lanterne, puis se tourna vers l'allée principale, qui disparaissait entre deux rangées de buis argentés par la lune. Ce soir, le jardin doit s'endormir avec les étoiles. On ne le ferme pas comme une porte. On l'accompagne. On écoute ce qui se calme, on laisse chaque feuille, chaque fleur, chaque pierre trouver sa place dans la nuit. Élian sentit son souffle devenir un peu plus profond. Et que dois-je faire? Rien de difficile. Marcher. Porteur un peu de lumière. Écoutez la rivière quand elle se rapproche. Laissez le silence travailler doucement. Mara lui tendit une petite lanterne encore éteinte. Le métal était tiède, comme si quelqu'un l'avait gardé entre ses mains. Élian la prit avec précaution. Autour d'eux, les grillons chantaient très bas, si bas qu'ils semblaient venir de la terre elle-même. La lune glissait sur les feuilles, la brume commençait à se former près des bordures humides, et Mara fit un premier pas dans l'allée, tandis qu'Élian avançait à côté d'elle, tenant la lanterne contre lui, au rythme tranquille du gravier sous leurs pas. Au rythme tranquille du gravier sous leurs pas, ils s'enfoncèrent plus loin dans le jardin. La lanterne qu'Élian tenait contre lui n'était pas encore allumée. Pourtant, il lui semblait qu'elle portait déjà une sorte de chaleur discrète, comme une promesse de clarté. Mara marchait à sa gauche, sans hâte, son châle effleurant parfois les feuilles basses qui bordaient l'allée. La nuit s'était posée plus profondément maintenant. Au-dessus d'eux, le ciel était d'un bleu presque noir, percé d'étoiles calmes. Certaines brillaient entre les branches des bouleaux, d'autres semblaient flotter juste au-dessus des haies, comme si le jardin avait rapproché le ciel de la terre pour mieux s'endormir. Ils atteignirent une petite table de pierre, couverte de mousse sur les bords. Plusieurs lanternes y étaient alignées, toutes simples, avec leurs verres épais et leurs poignées fines. Mara en souleva une, puis l'approcha de celle qu'elle portait déjà. La flamme passa d'une mèche à l'autre avec une douceur presque silencieuse. « Chaque lumière a sa place », murmura-t-elle. Elle alluma ensuite la lanterne d'Élian. Une lueur dorée se répandit derrière le verre, faible d'abord, puis plus ronde, plus stable. Elle n'éclairait pas loin. Elle ne cherchait pas à chasser la nuit. Elle ajoutait seulement un peu de présence, juste assez pour voir les formes proches, les pierres, les tiges, les petites gouttes de rosée suspendues aux feuilles. « Nous allons les déposer le long du sentier argenté, » dit Mara. « Pas pour illuminer le jardin. Seulement pour lui rappeler qu'il peut se reposer sans disparaître. » Élian suivit son geste. Elle lui montra une première pierre plate, au pied d'un massif de lavande. Il s'agenouilla lentement et posa la lanterne dessus. La lumière se glissa entre les tiges mauves, qui avaient perdu leur couleur du jour mais gardé leur parfum. Une odeur douce monta dans l'air, mêlée à celle de la terre humide. Il resta un instant penché, sans bouger vraiment, à écouter. Au loin, la rivière coulait toujours. Son murmure était régulier, comme une respiration que rien ne venait troubler. Plus près, les grillons poursuivaient leur chant discret. Et au-dessus, le vent faisait frémir les feuilles avec une délicatesse infinie, comme si chaque arbre parlait plus bas pour ne pas réveiller les fleurs. Mara prit une autre lanterne, puis avança. Ils continuèrent ainsi, de pierre en pierre, de massif en massif. Près d'un vieux rosier, Élian déposa une lumière au creux d'un cercle de briques anciennes. Les roses pâles semblaient s'incliner vers elle, non par tristesse, mais par repos. Plus loin,
Une autre lanterne trouva sa place au bord d'un tapis de thym sauvage. La chaleur légère fit monter un parfum presque imperceptible, frais et profond. À mesure qu'il avançait, Élian sentait ses pensées perdre leurs angles. Elles ne disparaissaient pas tout à fait, mais elles cessaient de s'accrocher à lui. Elles devenaient pareilles aux feuilles tombées que le vent déplace doucement, sans bruit, d'un côté du chemin à l'autre. « Tu entends comme le jardin ralentit » demanda Mara. Élian écouta plus attentivement. Au début, il ne remarqua rien de particulier. Puis il comprit. Ce n'était pas que les sons diminuaient. C'était qu'ils trouvaient chacun leur place. La rivière au loin, les grillons dans l'herbe, le vent dans les bouleaux, le gravier sous leurs pas. Aucun son ne prenait le dessus. Tout semblait respirer ensemble. « Oui, dit-il simplement. » Mara sourit sans tourner la tête. « Alors tu marches déjà comme il faut. » Ils arrivèrent à une courbe de l'allée, là où les buis s'ouvraient sur une pente plus douce. La lumière des lanternes posées derrière eux formait maintenant un mince chemin doré, presque flottant. Devant, le jardin descendait vers une zone plus basse, plus fraîche, où l'air semblait chargé d'eau et de brume. Mara tendit à Élian une dernière lanterne encore allumée. « Garde celle-ci avec toi. Nous allons vers le bassin. C'est là que la lune vient se poser avant que la rivière ne l'emporte plus loin. » Élian referma doucement ses doigts autour de la poignée. La lanterne se balança à peine contre sa jambe, projetant une lumière lente sur le gravier, tandis qu'ils quittaient le sentier argenté pour descendre ensemble vers la partie basse du jardin, là où l'air devenait plus frais à chaque pas. Le chemin se fit plus étroit. Les haies basses laissèrent place à de longues herbes souples, inclinées sous la rosée. La lumière de la lanterne glissait sur leurs pointes humides, et chaque goutte semblait retenir un minuscule éclat d'étoile. Élian marchait sans presser le pas, attentif au balancement doux de la flamme derrière le verre. Mara avançait devant lui maintenant, avec cette lenteur sûre de ceux qui connaissent les chemins même dans l'obscurité. Son châle sombre se fondait presque dans la nuit, mais ses cheveux gris captaient parfois la lune, dessinant une lueur claire autour de sa silhouette. Le murmure de la rivière semblait un peu plus éloigné ici, comme si le jardin gardait cet endroit dans une poche de silence. On entendait surtout le froissement du vent dans les feuilles, le chant discret des grillons, et par moments, une goutte d'eau tombant quelque part dans l'ombre. Puis le bassin apparut. Il était rond, bordé de pierres plates couvertes par endroits de mousse douce. L'eau y dormait presque immobile. Au centre, quelques nénuphars flottaient, leurs fleurs déjà refermées sur elles-mêmes. La lune se reflétait à la surface, pâle et entière, comme si elle avait choisi ce petit miroir d'eau pour se reposer avant de poursuivre sa lente montée dans le ciel. Élian s'arrêta au bord du bassin. La lanterne qu'il tenait projetait une lumière dorée sur les pierres, mais elle ne troublait pas le reflet lunaire. Les deux lumières coexistaient sans se mélanger, l'une chaude, proche, humaine, l'autre froide, lointaine, silencieuse. Mara s'assit sur une pierre basse. Elle fit signe à Élian de poser la lanterne près d'un bouquet d'iris sombres. Il obéit doucement. La lumière révéla les longues feuilles minces, les tiges immobiles, quelques traces d'humidité sur la terre. « Ici, dit Mara, on ne fait presque rien. » Sa voix semblait plus basse encore que tout à l'heure. « On laisse l'eau montrer ce qui devient calme. » Élian s'assit à son tour, non loin d'elle. Il regarda le bassin. Au début, il vit seulement la lune, les nénuphars et les ombres des branches. Puis, peu à peu, il remarqua les petits mouvements. Une ride légère passait à la surface lorsque le vent effleurait l'eau. Un reflet d'étoile tremblait, puis retrouvait sa place. Une feuille minuscule tournait lentement près du bord, portée par un courant presque invisible. Il inspira profondément. L'air avait une odeur de pierre fraîche, de mousse humide et de fleurs endormies. Ce parfum n'était pas fort. Il ne cherchait pas à retenir l'attention. Il accompagnait simplement la nuit, comme une présence douce que l'on remarque seulement lorsqu'on cesse de vouloir penser. « Quand j'étais enfant, murmura Élian, je croyais que les jardins dormaient vraiment. » Mara ne répondit pas tout de suite. Elle regardait le bassin avec lui. « Peut-être que tu n'avais pas tort, dit-elle enfin. Les jardins dorment autrement que nous. Ils ne ferment pas les yeux. Ils déposent seulement le jour, feuille après feuille. » Le vent passa au-dessus d'eux. Les bouleaux frémirent dans la partie haute du jardin. Le son arriva jusqu'au bassin comme une vague très légère, puis s'effaça dans le chant des grillons. Élian sentit alors sa respiration s'accorder à ces mouvements lents. Il n'avait rien à comprendre. Rien à résoudre. La surface de l'eau ne lui demandait aucune réponse. Elle recevait la lune, le ciel, la lanterne, les ombres
et les gardait sans effort. Mara se leva doucement. « Nous allons suivre l'eau maintenant, » dit-elle. Le bassin écoute la lune, puis la rivière emporte ce qui reste du jour. Élian reprit la lanterne. Sa flamme vacilla à peine lorsqu'il la souleva. Pendant un instant, la lumière dorée trembla sur le reflet de la lune, et tous deux quittèrent lentement les pierres moussues du bassin, suivant un petit sentier humide qui descendait entre les herbes, tandis que le murmure de la rivière revenait peu à peu, plus proche, plus profond, plus enveloppant à mesure qu'ils avançaient. Plus enveloppant à mesure qu'ils avançaient, le murmure de la rivière semblait venir à leur rencontre. Le petit sentier descendait doucement entre les herbes hautes. La terre y était plus sombre, plus souple sous les pas. Par endroits, les racines des bouleaux affleuraient, dessinant de fines lignes pâles dans l'ombre. Élian marchait derrière Mara, la lanterne à la main, attentif à ne pas presser le rythme naturel du chemin. L'air changeait peu à peu. Il devenait plus frais, plus humide, chargé d'une odeur de mousse, d'eau claire et de feuilles tombées. Une brume légère flottait entre les troncs, si fine qu'elle ne cachait rien vraiment. Elle adoucissait seulement les contours, comme si la nuit voulait rendre chaque chose moins nette, moins exigeante. La rivière apparut entre deux saules. Elle coulait lentement au bord du jardin, large de quelques mètres à peine, mais profonde dans sa manière d'avancer. Sa surface reflétait la lune en fragments mouvants. Les étoiles y tremblaient aussi, étirées par le courant, puis recomposées un peu plus loin. Le son de l'eau était plus présent maintenant, mais jamais fort. Il roulait doucement sur les pierres, caressait les berges, revenait sans cesse, pareil à une respiration paisible. Mara s'arrêta près d'un petit espace dégagé. Quelques pierres plates formaient une sorte de seuil au bord de l'eau. Elles étaient lisses, anciennes, polies par les pluies et les saisons. « Ici, dit-elle doucement, on laisse les pensées lourdes s'asseoir un instant. » Élian regarda les pierres. « On les abandonne ?» Mara secoua lentement la tête. « Non, on ne force rien à partir. On laisse seulement ce qui pèse devenir plus léger, comme une feuille que la rivière porte sans effort. » Elle se pencha, ramassa une petite feuille claire tombée d'un bouleau, puis la posa sur l'eau. Le courant la prit presque aussitôt. Elle tourna doucement sur elle-même, hésita près d'une pierre, puis glissa plus loin, sans lutte, sans direction imposée. Élian suivit son mouvement du regard. Il pensa à tout ce qu'il avait porté ces derniers mois. Des paroles restées en suspens, des fatigues sans nom, des journées trop pleines, des silences qu'il n'avait pas su écouter. Rien de tout cela ne surgit avec violence. Au contraire, ses pensées venaient comme des nuages très lents, puis se défaisaient au-dessus de l'eau. Il s'agenouilla près de la berge. La lanterne posée à côté de lui éclairait la pierre d'une lumière chaude. Il sentit sous ses doigts la fraîcheur lisse du sol, la présence solide de la terre, et devant lui, la patience de la rivière. Il n'avait rien à dire, rien à promettre. Il pouvait simplement rester là, quelques instants, à regarder l'eau continuer. Mara demeurait silencieuse derrière lui. Son silence n'attendait aucune réponse. Il avait la douceur d'une couverture posée sur les épaules. Le vent passa dans les saules. Leurs longues branches frémirent au-dessus de la rivière, effleurant presque la surface. Les grillons chantaient plus loin, cachés dans les herbes. De temps en temps, une goutte tombait d'une feuille et rejoignait l'eau avec un bruit si léger qu'il ressemblait à une pensée qui s'apaise. Élian prit à son tour une petite feuille tombée près de sa main. Il ne choisit pas une pensée précise à y déposer. Il la tint seulement entre ses doigts, puis la posa sur le courant. La feuille partit lentement. Il la regarda flotter, passer sous un reflet d'étoiles, contourner une pierre sombre, puis rejoindre le fil plus calme du milieu de la rivière. À mesure qu'elle s'éloignait, Élian sentit son souffle descendre plus bas dans sa poitrine. Ses épaules se relâchèrent. Son regard ne cherchait plus à retenir la feuille. « Le jardin écoute mieux quand l'eau a parlé », murmura Mara. Élian se releva doucement. La brume glissait maintenant au ras de la rivière, fine et argentée. Plus loin, au-delà des saules, un sentier remontait vers une clairière presque invisible, d'où semblait venir un parfum très léger, doux comme une fleur ouverte seulement pour la nuit. Mara reprit la marche en suivant ce parfum, et Élian la suivit avec la lanterne, tandis que derrière eux la rivière continuait de porter la feuille, les reflets et le reste silencieux du jour. Et le reste silencieux du jour semblait s'éloigner avec elle, porté par l'eau lente. Élian suivit Mara sur le sentier qui remontait doucement depuis la rivière. La terre y était souple, presque noire sous la lumière de la lanterne. À chaque pas, une odeur fraîche montait du sol, mêlée à celle des feuilles humides et des herbes froissées. La brume restait derrière eux,
suspendus au-dessus de l'eau, mais quelques voiles légers s'attardaient encore entre les troncs, comme des morceaux de rêve oubliés par la nuit. Le parfum qu'ils avaient senti près des saules devenait plus présent. Il n'était pas sucré, ni entêtant. Il avait quelque chose de clair, de discret, de presque secret. Élian ne parvenait pas à le nommer. Il lui rappelait à la fois la lavande, la mousse après la pluie, et cette fraîcheur particulière que l'on respire juste avant de s'endormir, lorsque la fenêtre reste entr'ouverte sur un jardin calme. Mara avançait sans parler. Ses pas connaissaient la pente, les racines, les pierres légèrement cachées par l'herbe. Élian marchait derrière elle, et la lanterne dessinait autour d'eux un cercle doré qui se déplaçait lentement. Au-delà de ce cercle, la nuit n'était pas noire. Elle était bleue, profonde, douce, traversée par les reflets de la lune et les mouvements fins des branches. Puis les arbres s'écartèrent. Ils arrivèrent dans une clairière ronde, protégée par des bouleaux et quelques saules plus jeunes. Le sol était couvert d'herbes basses, brillantes de rosée. Au centre poussaient des fleurs pâles, ouvertes vers le ciel. Leurs pétales semblaient presque transparents, comme s'ils avaient été faits de lumière froide et de silence. Certaines étaient blanches, d'autres légèrement bleutées. Toutes se tournaient vers les étoiles. Élian s'arrêta au bord de la clairière. Il avait l'impression que l'endroit respirait plus lentement que le reste du jardin. La rivière se faisait encore entendre derrière les arbres, mais son murmure était devenu plus lointain, plus rond. Le vent, lui, passait doucement au-dessus des fleurs sans les brusquer. Il les faisait seulement trembler à peine, comme une respiration qui soulève un drap léger. « Elle ne s'ouvre qu'à la nuit », dit Mara. Sa voix avait la même douceur que le parfum dans l'air. Le jour, elles paraissent presque absentes. On pourrait passer devant sans les voir. Mais quand tout devient calme, elles trouvent leur heure. Élian s'approcha lentement. Il s'agenouilla près d'une fleur, sans la toucher. Sur ses pétales reposaient de minuscules gouttes de rosée. Chaque goutte reflétait une étoile, ou peut-être seulement une lueur de la lanterne. Il n'avait pas besoin de savoir. L'image suffisait. « Il y a des choses comme ça en nous aussi », reprit Mara. « Des parties qui ne se montrent pas dans le bruit. Elles attendent que l'on cesse de vouloir aller vite. » Élian écouta ces mots sans chercher à y répondre. Il ne semblait pas demander de réflexion. Il se déposait simplement en lui, avec la même lenteur que la rosée sur l'herbe. Il pensa à la rivière, à la feuille qu'il avait laissée partir, au bassin où la lune reposait sans effort. Chaque lieu du jardin n'avait rien changé brutalement en lui. Pourtant, quelque chose s'était relâché. Une résistance fine, presque invisible, comme un fil trop tendu que l'on cesse enfin de tirer. Mara lui fit signe de poser la lanterne sur une petite souche au bord de la clairière. Élian la déposa avec précaution. La lumière dorée se mêla à l'éclat pâle des fleurs, et l'ensemble créa une clarté très douce, ni tout à fait terrestre, ni vraiment céleste. Autour d'eux, les grillons chantaient plus bas encore. Les feuilles des bouleaux frémissaient avec régularité. La rivière continuait derrière les arbres, patiente, comme si elle gardait le rythme pour tout le jardin. Mara traversa lentement la clairière en contournant les fleurs. Élian la suivit, attentif à ses pas, tandis que le parfum nocturne glissait autour de lui et que les pétales frémissaient doucement, comme si le jardin respirait plus profondément à chacun de leurs mouvements. À chacun de leurs mouvements, les fleurs nocturnes semblaient incliner leurs pétales avec une lenteur paisible. Élian suivit Mara jusqu'à l'autre bord de la clairière. Le parfum léger resta quelques instants autour de lui, puis se mêla peu à peu à l'odeur plus fraîche des arbres. Le sentier reprenait sous les bouleaux, étroits et pâles, couverts par endroits de feuilles fines que la rosée avait rendues brillantes. La lanterne, posée derrière eux, continuait d'éclairer faiblement la clairière. Sa lumière devenait plus petite à mesure qu'ils avançaient, comme une étoile descendue au ras de l'herbe. Élian ne se retourna qu'une fois. Il vit les fleurs blanches ouvertes vers le ciel, la brume très légère entre les troncs, et l'éclat doré de la flamme qui semblait veiller sans bruit. Puis le chemin tourna doucement. Les bouleaux étaient plus nombreux ici. Leurs troncs clairs montaient dans la nuit comme de longues colonnes argentées. Le vent passait dans leurs feuilles avec un froissement très doux, presque liquide, différent du murmure de la rivière, mais tout aussi régulier. On aurait dit que les arbres parlaient en dormant, avec une voix si basse qu'il fallait ralentir pour l'entendre. Mara s'arrêta près d'un vieux banc de bois. Il était placé entre trois bouleaux, face à une ouverture dans les haies. De là, on apercevait une partie du village, très loin, en contrebas. Quelques fenêtres brillaient encore, mais leur lumière semblait appartenir à un autre monde, plus lointain, plus ancien. Au-dessus des toits, la lune baignait les pierres,
les jardins, les ruelles silencieuses. « Assieds-toi un moment, dit Mara. Élian s'assit sans répondre. Le bois du banc était frais, mais non désagréable. Mara prit place à côté de lui, laissant entre eux un espace calme, confortable, sans attente. Pendant un long instant, ils ne parlèrent pas. Le jardin respirait autour d'eux. La rivière se faisait entendre par vagues discrètes, selon la direction du vent. Les grillons continuaient leur chant enfoui dans l'herbe. Les feuilles des bouleaux tremblaient au-dessus de leur tête, dessinant de fines ombres mouvantes sur le sol. Élian sentit alors que son corps comprenait quelque chose avant son esprit. Ses mains, posées sur ses genoux, se détendaient. Sa nuque devenait moins raide. Son regard n'avait plus besoin de chercher un détail particulier. Il pouvait simplement recevoir la nuit, la lumière, les sons, la présence tranquille de Mara. « Le jardin garde la paix de ceux qui savent ralentir », murmura-t-elle. Élian tourna légèrement la tête vers elle. « Et si l'on ne sait plus ralentir ?» Mara sourit, sans quitter les arbres des yeux. « Alors on commence par écouter une seule chose. Une feuille, un souffle, une eau qui coule. Le calme n'a pas besoin qu'on le comprenne. Il suffit parfois de lui laisser une place. » Ces mots restèrent suspendus entre eux, sans poids. Élian les laissa descendre doucement en lui, comme la lumière de la lune descendait sur les allées. Il repensa au village traversé plus tôt, à la grille de lierre, aux lanternes posées une à une, au bassin, à la rivière, aux fleurs nocturnes. Tout cela n'était pas une suite d'étapes séparées. C'était un seul mouvement, une descente lente vers quelque chose de plus simple. Le vent passa plus doucement encore. Les feuilles répondirent dans un frisson léger. Mara se leva avec précaution, comme pour ne pas déranger le silence qui venait de se poser. « Il reste un sentier, dit-elle. Celui où les étoiles semblent marcher près du sol. » Élian se leva à son tour. Ses pas étaient plus lents qu'au début, mais plus sûrs aussi. Mara lui indiqua une allée presque cachée entre les bouleaux, et tous deux s'y engagèrent tandis que les feuilles argentées continuaient de frémir au-dessus d'eux, accompagnant leur marche vers une lumière plus basse qui tremblait doucement au fond du jardin. Au fond du jardin, la lumière tremblait doucement, comme si une étoile avait choisi de descendre entre les branches. Élian suivit Mara dans l'allée presque cachée. Le passage était étroit, bordé de hautes herbes et de petites fougères dont les feuilles effleuraient parfois ses chevilles. La lune éclairait le chemin par fragments. Tantôt une pierre claire apparaissait sous ses pas, tantôt une racine luisait faiblement avant de disparaître derrière lui. Le vent semblait plus léger ici. Il ne traversait plus le jardin en longues respirations comme près des bouleaux. Il se glissait plutôt entre les tiges, soulevait une feuille, caressait une fleur fermée, puis repartait sans bruit. La rivière, plus lointaine maintenant, continuait pourtant d'être présente. Son murmure venait par vagues lentes, comme un souvenir d'eau que le jardin gardait au creux de lui. Mara avançait devant lui, sa silhouette calme dessinée par la clarté de la lune. Elle ne portait plus de lanterne. Pourtant, l'allée n'était pas sombre. Tout autour d'eux, la rosée retenait la lumière des étoiles. De minuscules points brillaient dans l'herbe, sur les feuilles basses, sur les toiles fines tendues entre deux branches. Par endroits, quelques lucioles se déplaçaient lentement, si doucement qu'elles semblaient hésiter entre le ciel et la terre. Élian ralentit encore. Il avait l'impression de marcher dans un morceau de nuit devenu visible. Chaque éclat au ras du sol répondait à un éclat dans le ciel. Les étoiles d'en haut et les lueurs d'en bas formaient un seul chemin, discret, fragile, immense malgré sa petitesse. « C'est ici que le jardin rassemble ses dernières lumières », murmura Mara. Sa voix se mêla au froissement des herbes. Pas pour rester éveillé. Pour se souvenir qu'il n'a pas besoin de beaucoup de clarté afin de se sentir en sécurité. Élian reçut ces mots comme on reçoit une couverture légère. Il regarda devant lui. Au bout de l'allée, la lumière aperçue plus tôt devenait plus nette. Ce n'était pas une simple lanterne posée sur une pierre. C'était une lueur venue d'un petit pavillon ouvert, presque entièrement couvert de vignes et de lierres. Ses piliers sombres se devinaient sous les feuilles, et son toit bas semblait recueillir la nuit sans la retenir. Ils n'y arrivèrent pas tout de suite. L'allée les invitait à avancer lentement. À chaque pas, Élian sentait le sol devenir plus souple, comme si le jardin voulait amortir leur passage. Une odeur de menthe sauvage monta sous ses chaussures, fraîche, légère, vite dissipée. Puis vint celle de la terre humide. Puis celle des fleurs nocturnes, plus lointaine maintenant, mais encore présente dans l'air. Une luciole passa près de sa main. Elle resta un instant devant lui, suspendue dans l'obscurité, puis s'éloigna vers les herbes.
Élian la suivit du regard, sans vouloir la retenir. Il remarqua alors que ses pensées avaient presque cessé de former des phrases. Elles étaient devenues de simples impressions. Fraîcheur, silence, lumière, respiration. Mara s'arrêta près d'une petite pierre dressée au bord du chemin. Une dernière lanterne y attendait, éteinte. Élian comprit sans qu'elle ait besoin de parler. Il prit doucement la lanterne posée dans l'ombre, puis Mara lui tendit une petite flamme protégée au creux d'un verre. La mèche s'alluma avec une lenteur tranquille. La lumière dorée naquit, faible d'abord, puis stable. Elle éclaira leurs mains, les fougères, les gouttes de rosée, et l'allée sembla respirer un peu plus profondément autour d'eux. « Celle-ci est la dernière, » dit Mara. « Elle ne ferme rien. Elle accompagne seulement ceux qui restent éveillés jusqu'au repos. » Élian tint la lanterne contre lui. Sa chaleur était douce, presque imperceptible. Ils reprirent le chemin vers le pavillon, et à mesure qu'ils approchaient, les lucioles, la rosée et les étoiles semblaient se répondre plus lentement, pendant que la lumière de la lanterne rejoignait peu à peu celle qui brillait sous le toit couvert de lierre. Sous le toit couvert de lierre, la lumière attendait avec une douceur presque immobile. Élian et Mara arrivèrent devant le petit pavillon. Il était plus ancien que le reste du jardin, fait de bois sombre et de pierres basses, ouvert sur la nuit par trois côtés. Des feuilles de vigne pendaient en guirlandes silencieuses le long des poutres. Le lierre couvrait une partie du toit, et quelques gouttes de rosée glissaient lentement sur ses feuilles, captant la lune avant de disparaître dans l'ombre. Au centre du pavillon se trouvait une petite table ronde. Une lanterne y brûlait déjà, calme et stable. Sa lumière n'éclairait presque rien au-delà des piliers, mais elle donnait à l'endroit une impression de refuge. Non pas un refuge contre quelque chose, car rien dans la nuit ne semblait menaçant, mais un refuge pour se poser, simplement, sans effort. La rivière murmurait plus loin. On ne la voyait plus, mais son chant demeurait présent, très doux, comme une main posée sur le silence. Le vent traversait parfois le pavillon, frôlant les feuilles de lierre avec un son léger. Les grillons chantaient encore, mais plus bas, comme si eux aussi accompagnaient le jardin vers son repos. Mara fit signe à Élian d'approcher. Il posa la dernière lanterne sur la table, à côté de l'autre. Les deux flammes se regardèrent à travers leurs verres, puis semblèrent trouver ensemble un rythme plus lent. Une lumière dorée se répandit sur le bois, sur les mains d'Élian, sur le bord du châle de Mara, sur les petites nervures des feuilles tombées près du seuil. « Voilà » murmura Mara. « Le jardin n'a plus besoin d'être guidé. » Élian ne répondit pas. Il regardait autour de lui. Depuis le pavillon, il devinait l'allée des étoiles basses, la clairière des fleurs nocturnes, les bouleaux argentés, et plus loin encore, la pente qui descendait vers la rivière. Chaque lieu traversé semblait encore présent en lui, mais sans poids. Le bassin gardait la lune. La rivière portait la feuille. Les lanternes veillaient sur les pierres. Les fleurs respiraient dans la nuit. Tout était à sa place. Mara s'assit doucement sur le banc du pavillon. Élian resta debout un instant, puis s'assit à son tour, sans bruit. Le bois accueillit son corps avec simplicité. Il sentit ses épaules descendre, son souffle ralentir encore, ses paupières devenir plus lourdes. Quand un jardin s'endort, dit Mara d'une voix presque aussi légère que le vent, il ne disparaît pas. Il se confie à la nuit. Et la nuit le garde jusqu'au matin. Élian ferma les yeux un instant. Il entendit la rivière. Le vent dans le lierre. Les grillons dans l'herbe. La petite flamme derrière le verre. Chaque son venait doucement, puis s'éloignait, sans jamais demander d'attention. La nuit n'était plus devant lui. Elle était autour de lui, profonde, bienveillante, lente. Elle enveloppait le jardin, le village, la forêt, les chemins, les pierres, les fleurs, et tout ce qui pouvait encore avoir besoin de repos. Alors, dans ce calme épais et tendre, Élian laissa sa respiration suivre celle du jardin. Une inspiration lente. Une expiration plus douce encore. La rivière continuait de murmurer au loin, régulière et paisible. Le vent effleurait les feuilles, puis se taisait. Les étoiles brillaient sans bruit au-dessus du pavillon, patientes, immobiles, comme si elles veillaient sur chaque être fatigué. Et peu à peu, sans effort, le jardin s'endormit avec elles. Les lanternes brûlaient encore faiblement. Les fleurs nocturnes relâchaient leur parfum dans l'air frais. Le village reposait derrière les arbres. Et dans la douceur de cette nuit calme, Élian sentit qu'il n'avait plus rien à retenir, plus rien à suivre, seulement ce souffle tranquille, cette lumière basse, ce murmure lointain, pendant que tout devenait plus lent, plus doux, plus silencieux, jusqu'à ce que le sommeil puisse venir, naturellement,
comme une étoile qui descend sans bruit dans le cœur de la nuit.